Mete, tabagin ni Alo niya. Relax ka agpidal. Wen, dalagaan. Dapay. Papagaanin pati wallet mo yun, pre. Tawag naman, wag naman. Naka-seat push pa eh. Hindi nga may airbag naman tao. Hindi yan airbag, pre. Ejection system. Airbag. Ejectan yan. Mali pala yung nakuha ko, ha. Buti na lang, yan yung nakuha mo. Saka mapupulutin, pre. Sasanga ka pulo. Napakaangas, napakapogi. Let's go. Ingatan mo lang yung mga kanyang jacket sa gulong, pre. Pare Bicon, pare Jojo, pare Kois, Baliktad. Doy, Joel, Salwin, Alvin, Rasin Jules on board. Let's go. Dapat ba ano, lakay yung present, ganun. Oh. Ulitin natin.